Leaders no chwng respect no rwlailiya. Ang bo dugui se boba tini EM wngla hinwi salai tongkha. Chwng kaisa tei kaisa no chwng borom ma rwnai. Hamtwng hamyatwng chini leader no chwng ma hamjaknai. Chini kwbangma chini bubagrani chongmani bisingtwi chwng kwbangma leaders mankha hai se. 73 years o tabuk bai chwng leader kaham mayani bagwi Tiprasani kwpalni birman kakya wngwi tongo. Chwng o kwpalni birman tabuk tei abo tai sojok ta rwsidi. Chwng jesino khakjago, buini dophani wanjwi bosongrok aswkno sujuk manjago hai se. Chwng jesino thansa wngo, ayang gani wansarok agi 40 MG pressure bithi ma chamani, tabuk 80 MG bithi ma chao borok hai se. Tiprasani thansa mane no borok wngkha virus hai se. Chini tabuk TTAADC chini village committee election norok to jotono sai mano. Tamni bai khairaya aro kuno corona virus kwrwi, chini bubagra sama hai thansa virus se borok. O thansa virus no tabuk kirijagwi tongo. Chwng sana nangnai, chwng leadership wngkha hwnkhe, chwng jesa phano wngthung, chwng ma hamjak lainai, thansa ma swrwng lainai. Ticket manwi EM wngnani, ticket manwi MLA wngnani, a ima rok ta nuk lai kuri. Dophano swkang mwthangna lagina chwng. Dopha oroi poroi wngwi tongmano chwng chabwi na lagina chwng. Tarpore 5 bosorni por por haino MLA mano, 5 bosorni por por haino EM mano, 5 bosorni por por block chairman mano hai se. Khoroksa EM wngwi tongmano mokol kena ta kaidi. Khoroksa MLA wng tongmano mokol kena ta kaidi. Chwng dopha mwthangwi na lagina, Greater Tipraland chwng achieve khaina lagina, thansani bisingtwi chwng bebakno mano hai se. Chwng thansa wngya khe mungsa maya. Wathi hola, hola wathino kaisa, kaisa, kaisa khe chwng swbai mano. Phiya ba a wathi holano thupsa khe chwng jodi no swbaina naikhe khe swbai manya. Jeswk norom wathi phano chwng bono buchuk khe nakhar khe bono chwng swbai maya. Sei mohai kheno tini Tiprasarok thansa wngmani bisingo uram uram 2 maso TTAADC sorkar gothon khaimani obo history hai se. Chini ha gonotontroni bisingtwi najakha, chini ha chwng gonotontroni bisingtwi chwng ma nakhinai hai se. Chwng silai bai bo choba khai maliya. Ani amchai rogo chini Greater Tipraland youth rokno bwskango songwi o fight choli tongmani ang uansugo. Tei abono uansugo, tinini dino Tipra Motha, Tipra hasteo bui baksa kwbangma rajniti bedek khainairok, politics khainairok, 72 years, tak bai 73 years, kwchak, kuphur, kwkhrang, kosom, chekra, atra, paitang, pailai suka, hai diba? But jotono a je 73 years o jotono chini raj poribarni mwkhangno naharwi rajniti bedek thwngjakha, politics thwngjakha. Tipra hasteo kuno rajniti choliya. Whether it is Congress government, whether it is BJP government, Tiprasani favor kwrwi, Tiprasani hamkrai kwrwi hai se. Aboni bagwino tini soyung chini o hani kusum kusum chai thangnai rajani bongso, chini 186 king, chini Maharaja Sri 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 Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur Tipra Motha songjanani nangkha. Tamni bagwi Tipra hasteni Tiprasani kwpalni birmani kok sanani bagwi bini tongnani tongbaiya, chanani chabaiya. Chwng bai baksa chini Tiprasano mwthangna bagwi bo tini swmai tangwi ongkhorjak. But chwng tabuk obo bo saimana nango. Chwng joto jagano chwng thansani kok pirlaio. Chwng joto jagano thansani phan phunuklaio. Chwng Tiprasa thansa wngkha, chini Raima Valley o chini borom gwnang EM bo mankha. Phiya ba chwng joto jagano thansani kok samani, kubui kubui no bwkhao chwng ki thansa da chwng abo ma nailainai. Chwng kubui kubui no thansa da? Aro ni chwng thansa da? Chwng juno tumungno thansa hwnkha khe chini thansa wngya kho ang ma. Tangwi hwndi, chwng thansa tangwi wngya kho hwndi, Baksa baksa kwbangma tinini salo Raima Valley elaka o simiya. Kwbangma jaga elaka o, kwbangma constituency o, kwbangma district o president, secretary, vice president wngma bai sak sak MLA hai ma tongbai kha. Sak sak EM ni upojukto ma tongbai kha. Chwng leaders no chwng respect ma rwlailiya. Ang bo dugui se boba tini EM wngla hinwi salai tongkha. Chwng kaisa tei kaisa no chwng borom ma rwnai. Hamtwng hamyatwng chini leader no chwng ma hamjaknai. Chini kwbangma chini bubagrani chongmani bisingtwi chwng kwbangma leaders mankha hai se. 73 years old. Joto je YTF ni block committee, central ni, tai chini district ni miliwi oro one day convention Greater Tipraland no twi o Gandatwisa community hall o khaijagwi tongo. Oro chini narwai okra wngwi chini YTF ni in charge eba EM, TTAADC ni EM chini borom gwnang Suhel Debbarma, tai chini o amchaini borom gwnang MDC eba TTAADC ni Honorable EM borom gwnang Rajesh Tripura, tei YTF ni Central ni General Secretary, tai chini warrior borom gwnangjwk Parmita Reang, tai chini observer o Gandatwisa ni chini borom gwnang Dakoto Biswajit Koloi, tai joto warriors rok Gandatwisa amchaini oro phai one day convention o phai manjak phaikha. Chini o one day convention tabuk sara Tripura no khaijagwi tongo. O one day convention khaijakmani karon hwnkhe chini Greater Tipraland je choba o chwng bubagrano joto sikla mili o Greater Tipraland choba o bono bwskang salo kwplai khainani hwnwi swmai tanglai o one day convention khaijagwi tongo. Kaisa swngmung phainai village council election o norok bwswk jora twi win wngnai hinwi. Phainai VC election, village committee election o chwng jotono prepared. Chini YTF hindi, TWF hindi, Tipra Motha hindi, chwng jotono ready wnglaijak, toyar wnglaijak. Chwng jesa khe bono o phainai chongmari o chwng kwplai wngnai, tei o Greater Tipraland chwng datino mannai.